Үтөкенен Фергюсонунан берине Любовь Гоголева ытабын. Өлөнөрүү Катас Павловскай хайысканан туурахыңа. Бүгүн транспорт уюгун 5 тоннага жери улаатынналдылар ден массына солларын управлениетин пресс-служба етинерер. Муз калыңа билген 5 тонналак техникени уяркыктаг ден етинери кетилер. Маны таһынан сүрбө тоннага жери транспорт сырытак сынны сүрбөсүз күнүгер, 30 тоннага жери ак сынны сүрбөксүз күнүгер, 14 тоннага жери олуну 60 күнүгер жери аһаллары сабагаланар. Бедимстве етинеринен каңалас уусалдан сооттук хайысканан муугунан туурахын. 3 тонна Дере транспорт кахсынне сүрбе бехис күнүгер дере аллары күтүлөр. Онтон калыма федеральный сулунан даркылаанын аллара весте кадери туурахын 10 тоннага дере транспортка барыллаахын быгытынан 90 бехис күнүгер көңүлленияга. Сахасыргер социальный объекттери түрген интернетко холбур 3 сыллаах өлөтү мүгүн таһардылар. Цифровой экономика национальный проект дойду президент Владимир Путин көгүлээхинен олохтонор. Инновация министерстветтигер бары булан намыт үлөс ругатуолла дейтилер ол курдук. 3 сыл устата 1315 объектке түрген интернет холбообуттар. 330 элбех үйрэх кыхатыгар 110 фельдшер пунугар 115 баарны часка 200 бюхон. Культура терилтетигер уонна датыттарга. Оптоволокно сетиме толору горной чурапчы хаңалас райондарын кабан турар этиенне тааттага уонна сунтарга сорок сүз брыгын толара чугахабыт. Бу цифровой экономика нацпроект чырчитинен бу үсул игер социальный значимый объекттары интернет кахабатуут. Опсая тыгынча 315 объект болла, онно осколалар, фаптар, фельдшерско-акушерский пунктар, он Росгвардия объектара, культура объектара, кирелдер, олар бары интернетна качылынлар. Онна бу үсул тухары, опсая үстінші таңтаққа кереңе километр оптолоконы линиялы туттубут, онна 400 таңтаққа нелектер спутнигна хобанылар. Түрген сырылаах бастың үлелеах скорай бұрастара нағарады тұттулары. Саға сірегер суғал көмес станцияты төріттемеде 9 сылығар тухайын бүгін өрігей тәрехіне болла. Фельдшердар, бұрастар, реаниматологтар, соопардар онна салаятчылар, берінілеах онна петнестеах үлелерін хин үлет уйгуна нағарадалары мақтал сұруқтары тұттулар. 9 сыл устата специалисттер үтімен кейологын өрхүйдділер. Бүтәхек сылларға ковид ұрыта тарғаны ғыттан өссе устық балығыняға, күстерін сөпке аттаранче істәқті күлеліллер. Сыллата техническай базаларын, масыналары, аналт тәрелілерін саңардалар. Медицинская помощь – это не, и вообще скорая медицинская помощь – это не просто доставка пациента, да? Это сегодня непосредственно, прежде всего, оказание помощи в экстренных условиях, самую первую, которая необходима для того, чтобы дальше уже продолжить, значит, сохранять жизнь человека. Поэтому я хочу поблагодарить всех за сохраненные жизни наших якутян. Поэтому сегодня вот юбилей организации, которая выдержала, я думаю, выдержит еще. Бүгүн перинатальный кеңге Элбек Оголоох Айталина Максимованы Карачан кыгынан таһардылар. Элбек Оголоох жекергенге 14 сого төрөбүтүн туунан бахае фирге сырдатан турабыт, Карачан кыы согону Милана ден сүрөктетилер. Ие онно ого тургаучугейнен сыналанар, бүгүн кинлери үрүлэхтик таһардылар. Элбек Оголоох жекерген сатуру таагата сунтарлуттан тулагы келлем, сырдаагыгар көспүттерем, агыс уол алтта кыы соголоохтор. Айталинага өссө 2-нче уонагы сыллаакка жаруй ие аатын сүктер бүттерем. Бүгүнгү күнгө кине жекергене республика үрдүнөн саама Элбек Оголоогунан агыллар. Онтон бу сыл 11 ыйын устата перинатальный кеңге 5-219 ого күн сирин көрдү. Бу көрдөрү былырыңыны кугарда. Айталина беременна хеддян кине бу чакчы бу билим бу кабит үтө боло турдаганна тум бу кемигер кине чакчы бетин баһарынан кине оңнорун кытта баһаран бу бета беременна хеддян вакцина утары кабит утары вакцина бута онон бу кине бу отун бу кемискен ото биека дурубо йоготөрөтө кине бу кабит 19 ден клубура ПСРГ отрицательный кенерин кене анан болла бу чөйдүк бетин береметир төрөн чөйдүк белен дробылар манна кратер котон балыгатан эмтенен тонтонан тагыстылар онна структура бүгүн улуу үчүгөй. Саха Серенагу 12 сколата үйрүлях бұхыға майгыға саңа автобус күліғін тұтта. Мантан сүрбелдата пас автобус бүйгін алтата газель маркалақ темиркілі. Оғылару тиер анал техника скол автобуға ден федеральный программаның өкелі.
Онын үйренечелері тағарма сыны әрдебілгі толыры петтір, үйірілі правительство бреседетінің солбуячы Сергей Месников бұ кәлбіт техника сколлар көрдерілергер жайыта ұлған болу денетті. Олар бұтын олимпиадаларға, күректегейлерге тағар бұд. Монтанине же тағар болып бітті. Онына агры школа бұдтен он тоқы, қонуға үліға әген. Как раз 4 года сына беляктан был. Икитенче сюрбебе сылгата аттағы ғытылар манчара ониолара спорт национальная көріңнерігер сюрбе кис партакиадаға бәлемнен неулелер бұлан бұғытнан баратуроллар. Бұ күндерге ониолары терьер қамығы ебреседателі Сергей Месников месте тегер тиен үлені қамнаға белесті. Улы сонна бағалай манчара атынан республикатағы спорт национальная көріңнерін кейіне әдер көлінені спорт бұ көріңнерігер бәлемнерге тренердер иделерін тағамын үрдетерге біргілелеге сөбілен төрестілер. Оңнюлары көрсі ұлу социально-экономическай сайдетігар солталақ спорт, культура, өрек объекттерін туту ұтылыға бір бастықынан таттатағы лицей жетін саңырды бапруға сытытық тұрды. Бүгін құмайы қиын бұл оғылыр өрнәтшілер сәтті араса бейгеден көңі өжет өрнелілер. Бұл объекті бара қарбақ тұрып тақтыр, онына білімге дебілге петтәбеттір. Онан бейге амбасадан тұран бейге әйілгеттен бұл ұскула лицей тұтыларын тұхынан бұламыз әркелдер дебеді. Онына екі тегенше хүлбекке, хүлбе үш сылға тұтылан олыққа кейдеға ен әрелі Намнағы госавтоинспекция үлігеттері құтталы суық саңа жылы акцияны тәрділер. Кенлері күтті саңа жылы көрсе, жылы онына қарчаны, намнағы бастық өнемірді құртты сұқылы өрнәйтшілері соқырдарға тұғыламы сәріқті ақ болу үлетігер тағыстылар. Намнағы маңнайғы өнемірді құскола сол күтітігер тұрар болан олы сәріқті ақ, манна сол сұрытын күттілі ақтырғар мороса ғоннер онына қарчаны, оғылар бейлерің орбут атқырыт қалырын түңеттілер. Солға сәріқті ақ болуынден, есқоғынна ғыңырынан өрнәйтшілер ұрылғылыр өтшілерін сәреттілер. Саңа жылдағы түбігірі сағаланына, оның сол бұғылағына тақсыбатын тұғығар, намнағы кебідеді үләхеттері үләбітін күйірді біт. Ол күрдің әлбәқ рейдавай тәрәхіннәр массавай біребеккелер ұтылықтары. Манчары күм саха сересетін бұстыват. Әтенек аттақ бұстапканы саха серек қағығат айыр үлігеттері рейділар. Сақалы бастықы сударыстығынай қағығат манчары ден аттанан бастықы нөмірі сүз сыланыра түгір ақсынне сүрбәқсіз күнігер бәжәйтенен дақсы бұта. Редактордан саха литературатын түріттеспей Танин Падис Сафронов Алампаты. Манчары қағығат уон үс нөмірі бәжәйттенбіте ол кәнне сүрбе үс сыллаққа қағығат күм ден аттанан 91 сылға дере республикологын сырдап бұта. Онтон саха серек қағығат ден аттан бұта. Бұстапкаға береке кенегелері үләхеттер тұз жылылары үлек ғылзнаметін орыжана бачуот кенегелері үлелен қамсан аспы джон қартыс қалыра балылар. Бес сылағы да сақылы сударсымына қағыт түрттемінде 95 сылғар беге сақа сирі қағыт редакциядығар мұсой аспып бұт. Жо онтон сағаламыт беге бұл бұлыргі қартыс қалары, бұлыргі документары қомен керемар бұп бұт. Бұстапқаға болағана жа ұрқу кәмінге үлелебіт сұрналыстар, үлеғеттер қартыс қалары өтетелінлер. Оны тағынан олық бұлыргі документар балар, қолығыр күйім қағы документары, сақайра қағы документары балар. Еті 30 сыларда қолығыр кенеге приказов ден, еті олық уникальны кенегені бүгін жекелебіт. Республика үрдінен олонқо декада тасалғанар. Бүлі ұлуға бұлыр-бұлыргаттан ұстарын ұсымағалыр ұстылақ олонқо ғұттарынан атырар. Күн бүгін манна өбігі төрі түгеген үйететіге тарғатыға олонқо народының коллектива оны сәрге бірділен түмсілер бұлан нағуләне ғыталар. Интересі ғатар күрдің бұл ағары түрі бұд, мұттан бұл түмбік декада оны тахайтанырды, атамматты, тақығандағы қолымын көрілі бәтәкінен мұттан бұл бәлемдіңі атағы бұд, Үйе білі ұлығығар 13 арас тәрілті салаячылы Борис Алексеевич Алексеев олың қоғыт барыз, әлбәқті мерген олың қотуттан бұғатырдығыны культура кейінің сағынтығар толарын олың қоғы декадатын түміктәділер. Сүйгетті ақсағаттан сілден қайтан түрегі сендірей болу, тұлғырың оқта ақсағаттан тұллан қайтан түрегі жөзуіная болу. Маңнайгытын олың қонадылар ачылар долгүйуіні көйен частын ордықоларын олың қоны біркке аңнадылар. Көрәчілер бағантылақтық сергеян еттілер. Ике тобы истен олар. Неха укунан бухатлик тул. Каханда мен урутак патах тул олин. Эттахин ирахаус эвит. Хахатуга тула. Онан
бары хакатылын үйретілдер. Хакатылы түннақ олырдығыр беге күхілдіңді. Үйәбілі ұлығығар лонқығыға боларығар білімнен неген әйленгені күйен тірілті салаячылары бәйлері бастығы қаддығыры оңырын қолыбыр болылыр. Валерия Золотарева, Александра Адамов, Стаха телевидениеті, Үйәбілі. Маятағы Ходулаф атынан Нұрота емнетін жеті аты Сергер Бейір бастықынан Пушкинская карта федеральный программаға кейрен үлетін салата. Сақаттан бастықы Себеске Союз Джероя, Федор Попов сүз сылығар аналлақ түміктүр тәрәхін бұғытынан Народна театр ұтық ес спектакілі тұрорда. Онын тұроруыны Пушкинская картаға қапсан, аллара бестақ транспорт техникумын ұстуджонлары күрділер. Культура терілтеті бұл программа кейреге үгісірді білет оларын кейрер. Билеті онлайн атыттан сағалан кассаға анал терминалға дейрі. Бұл программа бір сүрінерді білет чаттарға намы тәрәхін әрдетіне анал комиссия негер көміскенер. Бұл түхімеғі астағына бірді Пушкинский карталақ әдір көрөтчілері тәрәхінгі сұрытынарар, күйіқтанар. Алыра бістәқтәғі транспорт техникумын студионнара Пушкинский картанан туғанан спектакілгі сұрыттылар. Бұл картаның орторығы өренер кағаларғар көғілі әбіттерін бәлетілілер. Бұдан жәпчеке, онына басқа болар. Әрі чаттарға, кәренардарға өнірік бәттәқай тәрел программа болмыда. Прасковия Дамова, онынан әкенте Сергучов Сұрюларғар ұтық ес спектакіл Дмитрий Ходулов атынан Народный театр анығы көліне артыстарын толыру тұғар көрдірілінне. Сөбеске Союз Дероев Федор Попов төрәбіті сүйіз сылы қаранан, кене лоғын кәпсері дереңіз қоғаннақ саңалғы тыңнамыд спектакілі артыс режиссер Данил Осипов тұрғырытынан көрөтчілерге бәлі құнына. Сөйдері аң өбіт оғыны сөбілетін сүрдәқ үшуе бағайтық кейрен тақсан самарын үнгерен. Ит оғыны мен күрі класс көп, түрдіс көп, әйіз көп, сыймас көп, еріп бітім. Оды хаңыта оғыды. Кейін сып-сылы бұрас, туақты бәкке хаңарар бол бұтыттан өрдік өрдім. Спектакіл олық қылғыз бағайы біремеға өтетші өте үс сыл күрдігі күрдір бүті. Үдәғ, итағатилеғ, ногутулағ, режиссер тұрорута, мен олық астынным қолы бұры. Арас ценалары көрдірері, олық күлгісті көрдірері, но олық жалықай. Пушкинская картаны ғос ұслуғаның өңі 14 тәріттен сүйірбек келергер дейресі астағы ұтчат ұлыған сөп, бір сылға үстіңші сол көбай берілілер. Манан культурнай тәрәхінлерге туғанан сылжар күйіқтанылар. Тәрәхін сағалымытын кәнне Пушкинская картанан билеті күйен атылас баққын. Онын Пушкинская картала ұтчат билеті әрдетіне онлайнларға күхалың. Гүлнара Мосова, Мәңіханлас, Майя. Бұл жасқа таңан тағар бұтсын ұмыдеті күрдік, әтенге болуын анығыз эфирдерге көрсе қалері.